Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari ini saya berada di kawasan Kampung Ciloa, Desa Kertajaya, Kabupaten Garut, Cibatu, Kecamatan Cibatu, Kabupaten Garut. Di sini saya berziarah ke makam keramat yang ada di wilayah Ciloa, Cibatu. Beliau adalah waliullah yang berasal dari Cirebon. Ada dua makam. Menurut para penduduk sekitar, ini merupakan makam seorang waliullah. Ada 4 orang waliullah di sini. Yang pertama adalah Eyang Jaksa. Kemudian ada Eyang Reksa, ada juga Eyang Jangkung dan Eyang Jangkot. Di sini ada 3 makam berbarengan, dan satu lagi di sebelah utara. Tadi saya sudah kunjungi satu makam lagi. Ya. Ini berada di perkebunan ya. Ini jauh dari rumah-rumah penduduk. Kalau sedang ada rezekinya, menurut cerita orang-orang di sini, pernah ada yang menemukan pakaian zaman Belanda, prajurit Belanda, komplit dengan helmnya, juga dengan senjatanya. Pernah ada yang menemukan di sini. Nah, ini kebun-kebun ya. Nah, itu yang di bahan iya. Itu di bahan iya. Di bahan juga. Di bahan buat kuburan, tapi ini sebelum dipakai kuburan. Iya, dimanfaatkan. Ya, emang suara gogok. Nah, ini satu lagi situs makam yang terpisah dari ketiga waliullah yang tadi. Nah, saya kurang begitu tahu dari keempat yang tadi saya sebutkan menempati posisi yang mana. Yang jelas menurut cerita dari warga sekitar, 4 orang waliullah yang berasal dari Cirebon ini merupakan patilasan beliau ini. Nah, ciri-ciri makam waliullah itu rata-rata berada di bawah pohon caringin atau pohon beringin. Ini kebetulan letaknya berdekatan dengan makam mertua saya ya, ini di Garut. Ini misalnya dari batu, apa kayu gitu, yang ceritanya kononnya pernah dicabut, dipindahkan, tapi kembali lagi ke tempat asalnya. Oke, terima kasih kepada rekan-rekan semua. Buat Hakim sudah menemani ya. Buat istri saya juga, buat orang sini Sandi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.